Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar, bugün ne mi yapacağız? Bugün yeni klavyemi inceleyeceğiz. Bu benim yeni klavyem. Bir ara çok eskiden, uzun zaman oldu video çekmeyeli de. Çok eskiden de bir video çekmiştim. Laptop param diye saçma gereksiz bir videoydu. Bu hani ne bileyim, laptop parası diye biriktiriyordum. Sonra o yok oldu, bir şeyler oldu. Şimdi bir anda hani bir laptop aldık. Bir anda ama oldu yani, bir anda bir şey oldu böyle. Bir anda laptop aldık. 5000 liraya aldık. Intel i5 5500, yani 5. nesil işlemcisi var. Nvidia'nın neydi? 920 GT 920 MX, evet. Ekran kartı var. 8 GB RAM'i var içinde. Yani bayağı da kullanışlı. Hani GTA 5 oynuyorum, kaldırıyor. Valorant oynuyorum, hani düşük grafiklerde 60-80 FPS arası alıyor. Minecraft'ta da 50-60 civarında. Ara sıra FPS drop yiyorum, tabii ki de Optifine olmasına rağmen. İşte böyle yani arkadaşlar. Bugün bu klavyeyi inceleyeceğiz. Bu klavyeyi ben tabii ki de kullandım. Hani birkaç gündür kullanıyorum, deneyimledim de. Hani aklıma geldi, bir video çekeyim dedim. Hani çünkü internette böyle detaylı bir şekilde, hani ben mesela internete girdim, YouTube'a, hani böyle istediğim şekilde anlatılmıyor. Hani istediğim şekilde hani böyle modlarını gösteren, ne bileyim işte hani şey detaylı bir şekilde hani klavyeyi gösteren yok yani. Hep anlatıyorlar, böyle kendilerince anlatıyorlar. Hani hiç kimse göstermiyor hani şöyleydi yani, bak şöyle işte modları var bilmem ne diye. Biz de bugün bu klavyeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamerayı göğsüme bağladım, geldim. Nasıl bağladım derseniz, benim telefon tutucuyu aldım, göğsüme kemeri gerdim, kemerin oraya sıkıştırdım. 10 numara bir şey oldu. Evet, şimdi kutu açılışımızı yapacağız. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir şeyle geliyor. Tabii ki de bu şekilde gelmedi yani. Şöyle her yeri sarılıydı köpükle. Yani köpük şey vardı ya arkadaşlar, baloncuklu patlı. Onunla sarılıydı ve yanlar, yani yan taraflarını da sarmamışlar. Hani oraya da böyle bir tur dolamak yerine yan taraflarına da şöyle karton bantlamışlar. Şöyle yani köpük burası, burada bitiyor ya. Şurada yan tarafına böyle bir tane karton bağlayıp böyle bant çekmişler. Gayet güzeldi, hani paketlemesinde bir sıkıntı göremedim ben. Şimdi şu şekilde önce bir kutumuzu inceleyelim. Şu şekilde diyor ki arkadaşlar, makro özelliği var diyor. Ben buna bakmadım. Hani baktım, yazılımı yüklü bilgisayarda şu an. Ama hani hiç uğraşmadım İngilizce, yani çok da uğraşmak istemedim. Hani pek de anlamıyorum hani, belirli kelimeleri anladığım için. DualShock diyor. Allcase diyor. Bu anti-ghost şey, bütün hani tuşlara aynı anda basabilme, bütün tuşların aynı anda hani işlevini yerine getirebilme özelliği demek. Bu çalışıyor arkadaşlar. Gerçek, doğru söylüyor. 22 tane hani modu var, hani işte ışıkların yanıp sönmesi, işte ne bileyim işte şuradan şöyle dalgalı gelmesi falan, hani o modlar var. Ergonomik şey var, bilek desteği ve medya kes, yani şu şey var, tekerlek. Benimki Blue Switch versiyonu arkadaşlar. Bunun bu klavyenin hani güzel yanı, hem Blue Switch ve hem de Red Switch olan, hani kırmızı switch ve mavi switch olan modellerinin olması. Ben Blue Switch tercih ettim çünkü ben o hani o çıkır çıkır seslere bayılıyorum arkadaşlar, gerçekten. Klavyemizin hani tek hoşuma gitmeyen özelliği şu oldu ki, RGB değil arkadaşlar. Üzerinde de yazdığı üzere. Bu RGB bir klavye değil. Bu Rainbow bir klavye. Fakat gerçekten hani çok güzel bir şey. Ne diyeyim yani, çok güzel bir hani klavye, RGB olmamasına rağmen renkleri gerçekten canlı ve renkleri güzel. Yani ben RGB bakıyordum özellikle. Sonra bu fiyata mekanik bulduğum için bunu aldım. Fiyatını söyleyeyim. Ben nereden aldım bunu? Bunu N11'den aldım ben arkadaşlar. 611 TL ile. Videonun altına unutmazsam link koyarım arkadaşlar. Ürünümüzün arka tarafı da bu şekilde, yine aynı özellikleri yazıyor. 105 tuşlu mekanik diyor. Tüm tuşlara basma diyor anti-ghost için. Gametek'in Black Rider modeli, söylemeyi unuttuysam. 1 kilo 300 gram diyor. Yani 1 kilo 300 gram geliyormuş ağırlığı.
Yani çok ağır bir klavye de değil, çok hafif bir klavye de değil. Windows ve Mac'te kullanılıyormuş. Şu da şeyi, yazılımını indirmek için. Şimdi buradaki bilek desteğini gösteriyor, işte anti ghost'u gösteriyor yine. Arka ışıklandırmayı gösteriyor. Ve kolay kullanım medya tuşu diyor. Başka bir pek detay yok. Klavyemizin şöyle kutusunun bu tarafı bu şekilde. Bu tarafı bu şekilde. Bu kutusu, şu yazılar böyle hani o şey olur ya, hafif parlak gibi bir madde. Hani bu kartvizitlerde olur bazen. Ondan bakın. Şöyle elim giderken buraya gelince tıkır tıkır yavaşlıyor. Bakın dinleyin sesini. Bu şekilde. Neyse, klavyemizi açışa geçelim. Şimdi buradaki şeyleri açıyoruz. Bir saniye şunu düzelteyim. Bunları açtık arkadaşlar. Sonra klavyemizi yatırdık. Ondan sonra şu alttan bu şekilde kaldırdık. Ve karşımıza böyle bir şey çıktı. Şimdi arkadaşlar, şu garanti kartımız. Bunu garantiye yollarken muhtemelen adınızı, soyadınızı vesaire giriyorsunuz. Şu kullanım kılavuzu. Şöyle göstereyim. Ve garanti belgesi de aynı anda bunun içinde yani. İşte teknik özelliklerinden bahsediyor, aynı kutunun arkasındaki özelliklerinden. Burada ışık modları, işte bir şeyleri falan, bir sürü şey var. FN artı del işte fabrika ayarlarına dönüyor. FN ins set ses kaydırma, yani o dediğim tekerlek var ya, birazdan göstereceğim, onun ışığını değiştiriyor. FN artı Scarlock işte LED şeyini şey yapıyor. LED kayıt modu diyor. Yani hani bir dakika, birazdan yine göstereceğim. Hani şu G1 G2 var ya arkadaşlar. Hatta açmayayım hiç. G1 G2 tuşları için, yani atama yapmak için. PRTSC Spectrum mod diyor galiba. Yani öyle bir tuş varmış. Ben de nasıl okunduğunu bilmiyorum. FN artı ona basınca da modları değiştiriyorsunuz. İşte bunlar da multimedya tuşları. Hani bildiğiniz klasik ses açma kısmı. İşte başlat, durdur, işte sessiz al, sesi arttır vesaire vesaire. Klavyeyi kitle mesela. O tarz şeyler burada gösteriyor. Burada da var. Yazılımının işte makro editörünü falan gösteriyor. Makro düzenlemesini falan vesaire, her şeyini gösteriyor arkadaşlar. USB portuyla bağlandığını gösteriyor. USB ile bağlanıyor arkadaşlar bu arada. Yani bu şekilde. Burada G1, G2 tuşları dediğim var arkadaşlar. Yani oyun tuşları. Hani mesela 1, 2, 3'e bastığınız zaman hani oyunun ışıklandırmalarını şey yapıyor. Orada bunları gösteriyor. İşte PUBG Mobile, yani PUBG'nin şeyini kullanmak istiyorsunuz. Yani PUBG'de kullanılan tuşların ışığını yakmak istiyorsanız FN artı 2'ye basıyorsunuz. İşte araba yarışı işte şeyini istiyorsanız ışıklarını FN artı 1 vesaire vesaire. Burada 6 tane oyunun şeyini göstermişler. İşte bu kadar arkadaşlar, bu kullanım kılavuzu. Ben detaylı inceliyorum bu arada. Böyle sıkıldığınız yerler olursa atlayabilirsiniz. Şimdi şu klavyemiz. Öncelikle şunu bir çıkartalım. Şu şekilde kenara koyayım ben. Öncelikle şu içini inceleyelim. Şurada bir tane tuş aparatı, tuş sökme aparatı çıkıyor. Bir kenara koyalım. Evet, bu bilek desteğimiz arkadaşlar. Klavyenin alt kısmında yer alıyor kutusunun. Şöyle açalım. Bu arada herhangi bir sorun vesaire hiçbir şeyle karşılaşmadım. 2 gündür kullanıyorum klavyeyi. Gayet memnunum. Hani sesi olsun, ne bileyim tepkime süresi vesaire, hani kullanım kolaylığı, her şekilde çok hoşuma gitti. Bunu hatta ben kaldırayım arkadaşlar. Sizi şöyle göstereyim şunu. Bu bilek desteğimiz şu şekilde bir çentikli bir şeyi var, tasarımı. Bu şekilde buralardan oturtuyorsunuz klavyenin altına. Ben şu kutuyu kaldırayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu bilek desteğimiz, dediğim gibi klavyeyi kutusundan yani poşetinden çıkarttım ben, beyaz poşetinden. Şu şekilde klavyemiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ayağa kalkıp göstereyim. Bu klavyemiz, sesini size şöyle dinleteceğim.
Bu şekilde klavyemizin sesi arkadaşlar. Şöyle yaklaşayım biraz daha. Pijamam nasıldı bu arada? Pijamam çok güzel. Bayılıyorum pijamama. Şu şekilde arkasını göstereyim size. Klavye biraz ağır yani. Hani tek elle taşınmayacak bir şekilde değil tabii ki. İki parmakla bile taşınır. Ama hani ne bileyim, ama birazcık ağır. Şu şekilde şurada kaydırmaz silikonları var. 4 köşede ve orta altta. Burada klavyemizin şeyini, yani eğimini arttırmak için böyle 2 tane tırnak var, ayak var. Bunlarda da tabii uç kısmı tamamen silikon. Şöyle ki bunları ben kullanmıyorum. Yani bunları kullandığım zaman mesela klavyeyi hafif ileri iteceğim, çok takır takır tırr diye böyle ses çıkartıyor. Yani gece oynadığım için genelde bilgisayarla pek kullanmıyorum ve yani işime de yaramıyor zaten bunlar benim. Şurası kablo kanalı arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bu kabloyu alıyorsunuz şuradan geçiriyorsunuz. İşte sonra buradan ya bu taraftan böyle götürüyorsunuz ya da bu taraftan isterseniz götürebiliyorsunuz. Yani hani kablo kirliliği yaratmamak istiyorsanız hani bunu buradan alıp şuradan geçirdikten sonra buradan atıp şu aşağı sarkıtabilirsiniz. Ben direkt ortadan aşağı sarkıtıyorum yani kablonun şeyini bozmamak için, yönünü. Şimdi kablomuzu açalım. Ben bu arada hani bana nasıl geldiyse ürün aynı şekilde geri paketledim. Hani hiçbir şey oynamadım hiçbir şeyle. Şöyle bilek desteğini de takalım isterseniz birlikte. Şöyle koyacağım klavyeyi. Bilek desteğini şu şekilde takıyoruz. Aldık bunu. Şu şekilde getiriyoruz. Sonra dümdüz bir hale getirip ileri doğru itiyoruz. Yavaşça. Bir dakika. Bu şekilde tık diye oturuyor. Sonra aynı şekilde bu tarafı da ileri ittiriyoruz ve tık diye oturuyor. Şu şekilde geriye kadar, buraya kadar gidiyor. Buradan sonra bastırırsanız tırnaklar tık diye atıyor. Yani klavye bu bilek desteği çıkıyor ama bence sağlıklı çıkartma yolu şu şekilde açıp şu tırnağı böyle hafif elinizde kastırıp kaldırmak. Bakın bunu da aynı şekilde yaptım, kaldırdım. Hani bu ucundaki tırnaklar kırılırsa oturtturamayabilirsiniz tekrar. Muhtemelen bu garantiye gönderilmeyeceği için, hani garanti bunu kabul etmeyeceği için elinizde kalır. Anam. En sağlıklısı bu. Şöyle klavyemizi tekrar alalım. Şimdi önce klavyeyi açmadan önce size şu şekilde göstereyim. Şöyle hatta telefonu alayım. Evet. Benim size dediğim G1, G2, G3, G4, G5 ve G6 tuşları bunlar. Bu hani dedim ya size 6 oyun modu var diye. İşte bunlar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tuşları. Zaten altlarında G1, G2, G3, G4, G5, G6 diye yazıyor. Klavyemiz yani harfleri de aydınlatmalı. Tabii ki de 611 TL aldığım için klavyeyi. Evet, Miray geldi arkadaşlar yine. Klasik videolarımızı bölen Miray. G1, G2, G3, G4, G5 ve G6 tuşları demiştim size en son. İşte bu boşluk tuşunun sesi bu şekilde. Normal tuşların sesini tekrar dinletiyorum bu arada. Az önce dinlettim ama bu caps. Bu ESC. Enter. Bu şekilde arkadaşlar. Şu tuşumuz sonsuz bir şekilde dönebiliyor. Yani belirli bir yönü yok, yok. Sınırı sonsuz dönüyor. İki tarafa da. Şöyle bastığınız zaman müziği durduruyor. Bastığınız zaman devam ediyor. Video veya müzik ikisi de oluyor. Burada ışıklarımız var. Bunlar yanıyor. Şu numlock yani bu şeyin hani yandı. Bu mesela buna basarsanız bu ışık söner. Çünkü hani numlock aktif değildir. Yani buna bastığınız zaman buradan işte bu sayılardan giremezsiniz işte yani ekrana sayı. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu caps lock tuşu, bu win tuşu ne bilmiyorum. Kusura bakmayın, onu da daha anlamadım ne olduğunu. 5 parlaklık düzeyi var. Hani 5 mod var parlaklığının seviyesi. Kapanmasıyla beraber 5 yani
kapalı 1, 2, 3, 4 o kadar yani. Sanırım öyleydi ya da 5 tane parlaklık modu bir de kapalı modu vardır. 5 tane de hız modu var. En yavaş, ikinci mod, üçüncü mod, dördüncü ve en hızlı mod. İşte bu şekilde arkadaşlar klavyemiz. İsterseniz ben şimdi klavyenin kablosunu şuradan sarkıtacağım falan, şu bilgisayara getireceğim. Onun için uğraşacağım. O sırada durdurayım. Hatta şu detayı da göstereyim size. Kablonun ucunda şöyle bir ufak bir silikon tarzı bir şey geliyor. Böyle söküyorsunuz. Anam gitti. Bunu bu şekilde söküyorsunuz. Mesela ben şimdi şu klavyeyi sarkıtayım, aşağı kablosunu getireyim ve takarken şuraya birlikte size göstereyim. Açılış animasyonu falan var çünkü. Onları göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar getirdim. Ve şöyle göstereyim size. Kablo gidiyor oradan. Şu şekilde alttan geliyor ve buraya kadar geliyor. Kablo uzunluğu da gayet uzun. Hani bu masayı şöyle göstereyim. Benim bir karışım 22 santim geliyor. Şu şekilde 1, 2, 3 karış masa uzunluğu var. Hani buradan oraya, oradan da buraya geliyor. Şu şekilde klavyemizi isterseniz başlayalım takmaya. Bir dakika, bunu düzelteyim. Benim simetri şeyim var o konuda. Evet, hazırsak klavyemizi takıyorum. Ben buradan takacağım. Size sadece ekranı göstereceğim. Yani klavyeyi. Şu an takıyorum. Takıyorum. Bir dakika. Tak. Hadi. Ters tutuyormuş. Taktım. Şu şekilde ilk beyaz tuşumuz geliyor. Sonra etrafından dönüyor. Ve o da bir yuvarlak oluyor. Sonra etrafa yayılıyor. Benim kullandığım mod şu anda bu arkadaşlar. Şu şekilde zikzak geliyor. Bir dakika, şimdi hemen ışığı kapatıp tekrar şu animasyonu size göstereyim. Sonra da işte hani klavyenin modlarını vesaire göstereceğim. Bu arada ışığı kapatmadan size şu şekilde tuş sökme aparatını bir göstereyim. Şu şekilde tuş sökme aparatını aldım. Şu şekilde getiriyorsunuz arkadaşlar. Yandan oturtturuyorsunuz veya üstten bastırıyorsunuz. Ya da yandan şu şekilde geçirebilirsiniz. İki tarafında oturduğuna emin olduktan sonra tutuyorsunuz. Ve sadece yukarı çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Tuşumuz söküldü. Sonra bu şekilde alıyorsunuz. Ben yıkamayı düşünüyorum ama daha klavye 2 günlük olduğu için pislenmedi. Hani pislendiği zaman yıkayacağım. Bir ayda bir falan yıkarım. Bu arada Blue Switch görüyorsunuz. Blue Switch'imiz burada. Bu da Rainbow ışığımız, gökkuşağı renklerinde. RGB değil dediğim gibi, gökkuşağı. Ama gerçekten RGB havasını yansıtıyor. Birazdan ışığı kapattığımda da göreceksiniz. Işığı kapattığımda videoyu 60 FPS alacağım. Dar açıda çekeceğim, geniş açı yerine. Şöyle bir şey olacak açımız. Açı şu şekilde bir açı olacak. 60 FPS olacak ama hani böyle takılma olmayacak videoda. Görürsünüz birazdan zaten. Şimdi ışığı kapatıp size modları vesaire her şeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu şekilde şuraya bir hafif bir şey açtım. N11 sekmesi. Birazdan size sipariş ettiğim bir iki şey daha var. Onları da göstereceğim. Bu arada klavyenin üstten görünüşü bu şekilde. Hani hafif ışık olsun diye açtım bu arada onu. Çünkü yoksa çok karanlık gözüküyor. Bu arada klavyenin üstten görünüşü şu şekilde mükemmel arkadaşlar. Hani gerçekten asla size RGB'yi aratmıyor. Bu sabit modu, ilk modu. Şöyle göstereyim. Şunu bu şekilde kısabiliyorsunuz. Yani kapalı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. da şu 3'ü yanıp sönüyor. Bu şekilde kısıp açabiliyorsunuz. Şuradan da hızını ayarlıyorsunuz. Mesela bir mod ayarladınız. Yanıp sönme modu. Yanıp sönme hızını. Mesela hani 3 saniyede bir yanıp sönüyorsa bunu hızlandırdığınız zaman 2 saniyede bir veya 1 saniyede bir yanıp sönüyor işte. Onu ayarlıyorsunuz. Anladınız siz. Şimdi tek tek modlarına bakalım. Şimdi FN artı şuradaki PRTSC moduna şeyine basıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Hatta şu sekmeyi biraz kaldırayım yukarı. Evet bakın şuna basıyoruz. Biraz indireyim. Tamamdır. Şu şekilde arkadaşlar basıyorum.
Fn artı ins yaptığım zaman, pardon ins değil, PRTSC tuşu, şu şekilde oyun modu çıkıyor ilk. İlk modumuz bu şekilde yanıp sönme modu. Dediğim gibi hızını şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu an en yavaş modda. Yavaş yavaş yanıp sönüyor. Bir dakika, şöyle en hızlıyı aldığım zaman da hızlı hızlı yanıp sönüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi Fn artı yine yapıyorum. Bu nasıl bir modmuş? Evet, bastığınız tuş sönüyor şöyle. Böyle sönüyor bastığınız tuş. Başka bir moda geçelim hemen. Çünkü 22 tane modu var. Bu şekilde bir mod. Şöyle yana doğru kaydırıyor. Şöyle bir tane daha geçtiğimiz zaman ortadan yanlara doğru açıyor. Bunu tabii ki de yavaşlatabiliyorsunuz. Şöyle yapayım. Bakın. Ortadan geliyor, yavaş yavaş kayıyor. Hatta size her şeyi modu orta hızda göstereyim şu şekilde. Fn artı tekrar bu tuşa basıyorum. Bu da böyle şu şekilde dilim dilim sağa doğru gidiyor. Bu modumuz nasıl gidiyormuş? Ortadan sağa doğru, sağ ve sola doğru dilim dilim açılıyor çapraz bir şekilde. Tekrar değiştiriyorum. Tuşa bastığınızda tuşun yani her tarafına yayılması, yani tuş boyu her tarafa yayılıyor. Mesela buna basırsanız buradan yayılıyor. Böyle bir mod. Sonra tekrar değiştiriyoruz. Bastığınız tuş yanlara doğru açılıyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sadece bastığınız tuş yanıyor. Ben bir aralar bu modu çok arıyordum. Hani bir klavye alacaktım bir aralar. Bu modu çok istiyordum ama aslında çok da kullanışlı değil. Çünkü geceleri göremiyorsunuz. Gündüzleri de hani yine ışık istiyor insan. Gündüzleri bile ışık. Hani şey güzel oluyor. Görseli. Size birçok şey anlatacağım bu videoda. Biraz uzun bir video olacak. Şöyle diğer moda geçelim. Bu neymiş? Bastığınız yerden sağa ve sola doğru ışık azalıp tekrar düzeliyor. Şöyle tekrar mod değiştirelim. Bu da bu şekilde dönüyor. O da birikiyor. Ondan sonra patlıyor. Sonra tekrar aynı şekilde devam ediyor. Başka bir modumuz bu şekilde yılan gibi dönüyor. Sonra burada o da duruyor. Ve o da tekrar patlıyor. Diğer modumuz bu şekilde sağ ve sol çaprazdan geliyor. O da durup patlıyor. Diğer modumuz tekrardan yılan gibi bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol geliyor. Bu şekilde sürekli tekrarlıyor bunu. Hani bir yerde patlama efekti yok bunda. Tekrar mod değiştirelim. Bu şekilde böyle pırpır yapıyor. Yani normalde tuşlar sönük, tek tek yakıyor böyle yıldız gibi. Çok güzel bir mod. Böyle bir hızlandırdığımız zaman nasıl? Böyle bir aydınlık oluyor daha çok. Güzel oluyor. Şu şekilde tekrar Fn artı yapalım. Bu da bu şekilde sağ sol sağ sol sağ sol böyle ortaya doğru birikiyorlar. Sonra diğer modumuza geçelim. Bu soldan sağa, sağdan sola, soldan sağa, sağdan sola açıp kapatıyor ışıkları. Tekrar yaptığımız zaman bu benim en çok kullandığım mod. Böyle hafif yanıp sönüyor ışıklar. Bir de en hızlı da kullanıyorum şu şekilde. Ufak böyle bir şey efekti oluyor. Yani hepsi tek, hani vardı ya arkadaşlar az önce yıldız gibi böyle sönük tuşlarda böyle aralarda yanıp yanıp duruyordu. Onun böyle yanık halinin böyle hafif sönmesi gibi bir şey işte. Ben bu modu çok seviyorum özellikle. Şöyle parlaklığımızı fullleyelim. Şu galiba son modumuz. Aynen. En başa geri döndük şu şekilde tekrar oyun modu. Oyun modlarını da göstereyim size. Şu bir dakika. Bu G1 modumuz şu şekilde. Bu ok tuşları ve bu WASD ve ESC. Sonra şöyle Fn artı G2 yaptığımız zaman bu muhtemelen Valorant vesaire oynayanlar için şu şekilde o I tuşları var. İşte reloadlama tuşları vesaire var. Şu şekilde şu tuşlar da yanıyor. Page up, page down ve delete. Ondan sonra Fn artı 4 yaptığımızda bu şekilde yanıyor. Fn artı 5 yaptığımızda bu şekilde yanıyor. Fn artı 6 yaptığımızda da bu şekilde de yanıyor. Şu şekilde bir ışığını açalım.
şunu söndürmek için Fn artı ins tuşuna basıyoruz. Sönüyor. Bu açık modu. Bu da yanıp sönme modu. Böyle yanıp sönüyor. Bu kapanıyor. 3 modu var zaten bunun. Yanıyor. Yanıp sönme modu ve kapalı modu. Şu şekilde Fn artı yapmasanız bile bu F1'e bastığınız zaman bir şey açıyor web sitesini. Pardon, başka bir şey açıyordu da neydi unuttum. F3 hesap makinesi, bir dakika şunu hatta kaldırayım sekmeyi. Şu ışık olsun. Bir dakika. Sekmeyi genişletiyorum da şu an çok küçük yaptım özellikle ışık az olsun diye. Evet, şu tarayıcıya giriyor. Hesap makinesi, müzik. Müziği işte geri alma, müziği ileri alma, müziği durdurma, devam ettirme. Bu sadece müziği durduruyor. Bu hem durdurup hem devam ettiriyor. Sesi sessize alma, sesi kısma, sesi arttırma. Bu da tuşları kilitliyor. Fn artı yaptığınızda kilitliyor. Fn artı yaptığınızda açıyor. Bu işte dediğim gibi o tuşlar. Fn artı buna bastığımız zaman bu kaydetme modu, yani bunları böyle basıyorsunuz falan, G1 modunda vesaire. Onları ayarlamak için onu galiba yazılımından da ayarlayabiliyorsunuz. Zaten yazılımı burada yüklü. Bu mouse'u da birazdan göstereceğim size. Dediğim gibi uzun video olacak. Bir sürü şey anlatacağım. Dediğim gibi şu numlock tuşu şu şekilde bu şeyi yakıyor. Num ananı. Ya bir odaklar mısın artık arkadaşım? Odaklamıyor arkadaşlar. Yani neyse, siz görüyorsunuz zaten şu num yazıyor. Bu niye bu kadar odaklama sorunu var ya? Şu numu açıyor, kapatıyor. Şu caps'e basınca bu ortadaki yanıp sönüyor. Bu da Windows mu anlamadım ki. Windows'a basıyorum, hiçbir şey olmuyor. Şu an Windows'a basıyorum, bakın. Açılıyor zaten Windows. Basıyorum hiçbir şey olmuyor. Onu anlayamamış durumdayım. Bu dediğim gibi şu şekilde bakın. Bunu oynattığım zaman sesi açıp kısıyor. Bu şekilde sonsuz dönebiliyor. Böyle. Şunu noku açayım, ben bazen kullanıyorum da. İşte dediğim gibi bu şekilde tuşlarımız. Şöyle tekrar bir üstten görünümünü alalım. Evet, gayet güzel. Ben kullandığım moda tekrar hemen getireyim. Bunda da kullanabilirim ya. Bir sürü bunda kullanacağım. Hızlandırayım şu şekilde. Ya bu güzel değilmiş arkadaşlar ya. Böyle bir yanıp sönüyor, sonra yavaşlıyor. Yanıp sönüyor, yavaşlıyor. Bunu değiştir. Evet, benim kullandığım mod geldi. Şu şekilde devam edelim videomuza. Bilek desteğimiz burada bu arada. İşimize yarıyor mu? Yani yarıyor. Şu şekilde klavyede asla kayma yok bu arada. Şöyle it çek yapıyorum. Bayağı bir zorladıktan sonra kayıyor. Şu şekilde, hatta bu alttaki ayaklarını da açalım bir. Bir de öyle de göstereyim. Evet, ayaklarını açtım şu an. Bu şekilde hiç kaymıyor. Yine aynı şeyde. Bakın böyle. Bu ses çıkıyor ittirdiğimde. Ben o yüzden ayaklarımızı kapalı tutuyorum. Evet arkadaşlar, klavyemiz keşke RGB olsaydı. Ama gerçekten 611 TL'ye Blue Switch ve hani bu kadar güzel bir klavye bulmak çok zor. Adamlar yapmış, hani biz de kullanmasına bakacağız. Hani şey yapmayacağız, hani o da olsa demeyeceğiz. Paramız varsa vereceğiz, yoksa bunu alacağız. 611 liraya gerçekten değecek bir klavye arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Hani ne bileyim, şeye bakarsınız hani yorumlara. Bir sorun çıktı derler vesaire, ama ben hani hiçbir sorun göremedim. Devam edelim videomuza şu şekilde. Klavyeye biraz daha böyle bir hani sesini dinleteyim size. Gerçekten yüksek bir sesi var arkadaşlar. Bu arada mouse'um arkadaşlar. Mouse'uma bakın. Go Mobile'in A101'den 40 liraya aldım. Şu şekilde hemen göstereceğim size. Bir saniye.
Siparişlerim diyelim. Şu şekilde göstereceğim. Bakalım. Satıcı sağ tarafta yazıyor şöyle. Satıcı da görünsün gerçi ya. İsteyen alır. Şu şekilde satıcının ismi. Bunu aldım. Ne? Bir dakika. 450 TL diyor. Sepete ekle. Sepete git. Ne kadarmış? 450 TL mi? Arkadaşlar, olaya bakın. Siparişlerim ne zaman almışım? 9.04 yani gece. Yani bu geceden önce iftarda aldım arkadaşlar. 9 Nisan iftarda aldım ve gece oldu. 450 TL olmuş. Ben indirimle birlikte, indirim kuponuyla birlikte sepette indirim 20 TL ve 20 TL'de indirim kuponuyla birlikte 360 TL'ye aldım. Bu laptop soğutucu arkadaşlar, ısınıyor benim şeyim. Laptopum bayağı, Rampage'in bayağı güzel gözüküyor ve hani RPM ve CFM değerleri de yüksek. Hani soğutma şeyleri, değerleri. Bayağı iyi bu arada. Kupon babamda vardı. Babamın hesabıyla aldım. Şu şekilde göstereyim siparişlerim. Son 30 gün, son 6 ay. Bu ne ya? Buradan almamışım demek ki. Nereden aldım lan ben klavyemi? Allah Allah. Şöyle. Bu arada Opera kullanıyorum arkadaşlar. Opera gerçekten güzel bir tarayıcı. Hani ne bileyim, her türlü özelliği var. Ne bileyim, şuradaki kısa yollar olsun. İşte ne bileyim, ücretsiz VPN'i var mesela. Bir dakika. Trendyol hepsi burada. Nereden aldım ben klavyemi ya? Ha, ben kendi hesabımdan aldım klavyemi. Bir dakika, kendi hesabıma girip geliyorum. Bu arada kendi hesabıma girerken şu şekilde size anlatayım. Ben klavyeyi de aldım. Klavyeyi aldığım günün gecesi, yani klavye daha gelmeden sipariş verdiğim gece tekrardan şey yaptı, hani klavye tekrardan zam aldı. Aynı şekilde şeyde de oldu bu. Az önce fark ettim yani. Siz de gördünüz hatta. Az önce fark ettiğimde gördüğünüz gibi 450 TL olmuştu gecesinde. İkinci oluyor bu. İnşallah başka bir şey aldığımda yine zamlı bir şekilde almak yerine ucuzdan alıp zamlanır sonradan. Ya da hiç zamlanmaz. Şöyle eğeyim de klavyeyi, şifremi gireceğim şimdi arkadaşlar. Bu arada klavyenin sesini de dinlemiş olun. Çok güzel sesi, bayılıyorum. Bu arada benim arkadaşım internet kafede görmüş bu klavyeyi. Bana dedi ki kanka ben klavye alacağım dedim. Kanka dedi ben şundan alacağım dedi bilgisayar alınca. Ben de dedim bakayım dedim. Bir baktım, tam aradığım, istediğim klavye. Birazcık pahalıydı bütçeme göre ama bütçemi bir şekilde ayarladım. Ve aldım bu klavyeyi. Şu şekilde şifremi de girdim, bakayım bir daha. Tamam, doğru. Nasıl hatalı lan? Bir daha bakayım. Gir. Heh, lan. Tamam, bir saniye. Oh arkadaşlar, tamam girdim. Direkt Facebook'la giriş yap deyince oluyormuş. Evet, burada klavyem arkadaşlar. Şöyle Aras Kargo ile almış gelmişti. Bu benim klavye. Şöyle girelim. Bakalım, 640 TL olmuş. Arkadaşlar bu durum ne olacak ya? Bakın, klavye burada bu şekilde. Burada bu şekilde. Yani gerçekten hani fotoğraftakinden bile daha güzel gözüküyor. Fotoğrafta tabi biraz oynama olduğu için şu renkler bayağı bir canlı gösterilmiş. Ama yani normalde de gayet güzel. Hatta şu şekilde sabit yanma modunu alayım. Şöyle ışığı da sonlayayım. Şunun ekranını da bir kapatalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde klavye gayet, hani ışıkları da yeterli. Tabi orada hani biraz doygunluk verdikleri için fotoğrafa bu şekilde gözüküyor. Ama gayet ideal yani yine de. Bu şekilde. Şu şekilde satıcıyı da göstereyim. Fay Teknoloji mağaza. Zaten Google'a girip arattığınız zaman şu şekilde, bir saniye.
Black lan yazamadım. Black Rider. Şöyle başına Game Tech'te yazayım. Blue Switch. Ananın. Ha çıktı zaten. Black Rider Blue Switch. Video uzun oluyor bu arada. Anlata anlata gidiyorum. Kusura bakmayın. N11'de en ucuzu. Ha evet N11'de evet. N11'de hepsi burada da 700 TL. Burada 640. Yine 640. Burada en ucuzu zaten gösteriyor. 640 lira. 660 lira. Burada da 699 TL. Şu şekilde bir sürü şeyleri var. Böyle yapmışlar. 1500 TL arkadaşlar. Kulaklık, mouse ve klavye. Burada da mouse ve klavyeyi 1000 TL'ye yapmışlar. Fakat bunu asla almayın. Size şu şekilde göstereyim almama sebebinizi. Buradan Trendyol'a giriyoruz arkadaşlar. Hesabım, siparişlerim. Bu benim lan. Oh ödüm koptu. Şurada iade talebi yazınca dedim acaba kargoda bir sıkıntı da oldu, iade mi ettiler? Bugün hafta sonu olduğu için arkadaşlar, o yüzden. Bu benim sipariş ettiğim mouse. Az önce fotoğrafta gördüğünüz şu mouse'un aynısı. Bakın 12.000. Bu arada gerçekten güzel bir mouse. Hani alacaksanız tavsiye ederim. Hani mouse ihtiyacınız varsa. Lan bir dakika. Tamam ben 249 almıştım. 90'a. Buna zam gelmemiş çok şükür arkadaşlar. Prime makro tuşlu 12800 dpi RGB led'li drag click gaming mouse diyor. Drag click dediği şu şekilde bastırdığınız ve ittirdiğiniz zaman böyle tır diye tarayan bir şey yani. Bir de makro tuşları var işte. Ve çift tık özelliği var. Tık tık böyle bir kere şu ucuna dokunuyorsunuz, çift tık yapıyor. 10-15.000 dpi arası diyor burada ama hani 12.800 dpi maksimum. Şu şekilde bakın. İleri tuşu, geri tuşu, yani şuradan da göstereyim. İleri tuşu ve geri tuşu. Şunlar makro tuşları ve DPI ayarlama. Yani tuşları atayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Zaten size söylemiştim şu Prime Mouse yazılımını neden indirdiğimi. Bu arada klavyenin şeyini de göstereyim size, yazılımını. Bu yazılım 1 V1. İşte burada mesela şu an Cinewave, yani başlangıç şeyi. Buradan ayarlıyorsunuz. Flash away diyorsunuz. App'le diyorsunuz. Mesela bakın değişti, gördünüz mü? Buradan diyorsunuz ki steady diyorsunuz. App'le dediğiniz zaman buradan açılıyor direkt. Şimdi buradan parlaklığı vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Profil 1, profil 2. Sonra buradan makro editörü var. Makro listesi falan diyor. Ben bunlardan pek anlamıyorum. İngilizcemde yok o kadar. Ben kurcalamayayım bir şeyleri. Lan neye bastım ben? Hop. Çık bakayım. Bir daha gir, tamam. Ben bunları pek kurcalamıyorum arkadaşlar. Hiç şey yapamam sonra vallahi. Düzeltemem falan. Gerçi buradan sıfırlayabiliyorsunuz. Şöyle ikinci yazılımı da göstereyim. İkinci yazılımda buradan makro diyor. Bu makro bir boka yaramıyor. Tabii. Bu settings ayarlar işte, restore ediyorsunuz, sıfırlıyorsunuz. Yani buradan işte yine aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle çıkalım yazılımlarımızdan. Tekrar girelim. Bu da benim mouse'um arkadaşlar. Normalde cumartesi gelecekti. Hani cumartesi ben mouse'un gelmesini, klavyenin gelmemesini bekliyordum. Çünkü klavye ertesi gün geldi direkt, hani kargoya verildikten ertesi gün. Ve kargoya akşam geç saatte verildi. 7'de falan verildi. Ertesi gün geldi. Çok şaşırdım ben zaten o şeye. Hani telefonu açtım, ben kulaklığın mouse'un gelmesini bekliyordum. Bir baktım N11 diyor. İşte Aras kargo diyor. Şey gelmiş. Kod. Gel al noktasından aldım çünkü. Kod gelmiş. Şaşırdım yani mouse'u gelmediğine. Mouse yarın inşallah gelecek. Şöyle devam edelim. Buradan hatta şu kulaklığa da bakalım neymiş. Bu ne? Bu ne? Bu kulaklıklar arasındaki fark ne? İkisi de 1500 lira. Mouse'lar aynı, kulaklıklar farklı. İkisine de bakalım.
Game kulaklık yazsak çıkar muhtemelen. İkisi de çıkacaktır. Umarım. Birisi çıktı. 630 TL'ymiş. Vol-E. Diğeri de şu. Feel. GameTek Feel. 7.1. Bu neymiş? Bu da 7.1. Bu 630 lira. Bu 680 lira. 550'ye de var. Bu N11'de 630 TL. Başka var mı? Başka 729 lira. Bu şimdi indirimli mi oluyor? Bir dakika, 240. Şimdi 640 şey. Ya 650 diyelim. 250 daha ne yapar? 900 yapar. Ondan sonra bir de 600 ne kadardı, bir dakika. 900. Kulaklığı da kattığımız zaman. Evet, kulaklığı katınca 1500 yapıyor. Aslında hani indirimli oluyor. Yani indirimli olmuyor. Hepsini bir arada almış oluyorsunuz. Sadece bir şey değişmiyor. O yüzden bence pek önemli değil. Burada da bu şekilde şeyler devam ediyor. Evet, size başka göstereceğim bir şey yok. Şu an klavyenin tanıtımını yapıyorum. Yani yaptım. Bitti. Şimdi mouse'um gelince onun tanıtımını da yapacağım. Bilgisayarım da burada. Şu şekilde göstereyim. Şu ekranı açık ama parlaklığı çok kısık. Yani en kısa aldım. Parlaklığı kıstığımda bu ekranı, yani televizyona bağladım bu arada arkadaşlar. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum ama bunu monitör sanmış olabilirsiniz. Değil. Hani 5000 liraya bunu alıp gidip 10.000 lira da monitöre verecek halim yok yani. 5000 liraya, hatta 2000 liraya dandik bir monitör alıp 13.000 liraya hani sağlam bir bilgisayar alırdım, o kadar param olsa. Bu arada şurada HDMI kabloları var ama gözükmüyor, karanlık. HDMI kablosu, Ethernet kablosu. Ben Ethernet kablosuyla bağladım internetin verimini daha arttırmak için. HDMI ile bağladım. Ondan sonra Ethernet kablosu var, klavye var, bir de şarj var işte. Bir de şu mouse'un kablosuz şey var. Yani şimdilik bu kadar arkadaşlar. Mouse'um gelecek yarın. Mouse gelince direkt açılış videosu çekeceğim. Yani mouse açılışı, kutu açılışı. Yani bunun gibi beklemeyeceğim. Hani 2 gün sonra çekmeyeceğim. Direkt onu çekeceğim. Hatta belki şu an ikisinin videosunu bir bile izliyor olabilirsiniz. Yani biraz uzun olur tabi video da. Ya öyle yapmayayım ben gerçi. Hiç uğraşmayayım onunla. Direkt mouse ayrı, klavyeyi ayrı tanıtayım. Şöyle göstereyim. Bilgisayarımı şöyle 4 tane oyunum var. GTA 5, Valorant, Minecraft ve Roblox. Burada da yazılımlar, işte Steam, Discord vesaire var. Bilgisayarımda 250 GB SSD var ve bu full dolu şu an. 8 GB yerim kaldı. Başka da yerim kalmadı arkadaşlar. Bu videoyu ne yaparım bilmiyorum. Belki bilgisayara atar, bilgisayardan hani düzenlerim. Ondan sonra şeyle, USB ile bilgisayara atarım. Yani şeyle, kabloyla. Ondan sonra bilgisayardan atarım videoyu YouTube'a. O şekilde yapabilirim. Neyse arkadaşlar, ben size veda edeyim artık. Size tekrar bir dinleteyim klavyenin sesini. Üçüncü kere klavyenin sesini dinlettim. Tek tek modlarını gösterdim. Boş yaptıysam kusura bakmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim size arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer videolarda. Bay bay.